tunafurahia kuwa pamoja na nyinyi. Mwaka mshamuhiri. Mwaka mpya kwenu nyote. Tunashimira Imana rero kukomeje kuduha ubuzima. Tunashukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutupa maisha. Rimwe na rimwe usanga dutinzwa n'ibyo tutarabona. Imoja tunacheleweshwa na vinyao tuyaona. Ariko bikomeye si ibyo dutegereje. Lakini vya nguvu sio ile ambao tunangoja. Ntabwo igikomeye ni ubuzima Imana yaduhaye. Yego. Cha nguvu ni maisha yenyewe Mungu anaweza kutupatia. Amen. Ntabwo ndi mukuru ariko sindi na mutoya. Siko mtu mkongwe ama siko mtu mchanga. Ariko ibyo maze kubona nibyo maze kumva. Lakini vyenyewe nimeona na vyenyewe nimesikia. Binyemeza ko igikomeye ari ubuzima. Inanihakikishia kwamba kitu nguvu ni maisha. Kuba yaguhaye ubuzima rero. Kwamba Mungu amekupa maisha. Ufite n'amahirwe yo kubona bya bindi byose utegereje. Uko na bahati ya kupata na ingine mambo unangoja. Wanishi. Nabyumvishe mu itangazamakuru. Nimeisikia kwa pasha habari. Yuko witwa Rujugiro yapfuye. Kwamba mtu ambaye jina yake Rujugiro amefariki. Nimara kubyumva nibajije ikibazo. Sasa nilisikia nikajiuliza swali. Yego. Kivuga ngo ubundi kubaho ni iki? Kuishi ni kitu gani? Kubaho ni iki? Yari Kuishi ni nini? Mana we. Ntabwo ari umukire ku rwego rw'igihugu, ntabwo. Haiko tajiri tu kwa kiwango ya nchi, ni umukire ku rwego rw'isi. Kiwango kwa level ya ulimwengu. Akaba ariko tubivuga. Acha tuseme vile. Ariko yagiye. Lakini ameenda. Wari muri frigo. Nabitekereje, nilibifikiria, nsanga ibyo yari afite byinshi bizwi n'ibitazwi. Nikakuta vyenye alikuwa navyo vyenye vinajulikana na vyenye havijulikana. Uretse kuzamushyira muri serikali nziza, pasipo kumutia tu kwenye serikali sanduku ya mzuri, aho tuzajya ni hamwe. Fasi tutaenda ni fasi moja. Kandi ubwiza bwa serikali burya ntacyo buvuze. Na uzuri ya serikali halisemi kitu. Burya aho bagushyira hose wagiye. Wenyewe wanaweza kukutia kote unakuwa kulisha. Dukunde Imana, dukorere Imana. Tupende Mungu na tutumikie. Bimwe mu byo yavunikiye bigiye kuribwa n'abatarabivunikiye. Bimoya benye alichoka navyo na iko na bitafuta binaenda kuliwa na watu wengine. Kandi umuntu agera ku rwego rwo gukira kuriya yararaye amajoro, yaratakaje imbaraga. Mtu anakuwaka kwa kiwango ya kuwa tajiri vile alilala bila usingizi, anatumika ndoke kila kitu yote ilimvunja. Kugira ngo ukirura biharanira. Juu uwine unabitumikiaka. Bamwe mu baparitse izi modoka bamoja kubenye balipaki magari hapa kugira ngo bazigure hari ibyo biyimye. Juu baununue ile magari kuna vitu walijinyima. Chatse kukwereka ko urwego rwose ugeraho wavunitse. Nataka kukuonesha kiwango yote unaweza fika, unafikaka na ulivunjika. Kibazo ni kuvunika ukagenda utari ibyo wavunitse. Shida ni kuvunjika unakwenda na kuna ile ulivunjikia. Nikibaza icyo kibazo rero, ninajiswali ile swali. Nasanze kuba hari ukubana n'abantu bose amahoro. Nimekuta kuishi ni kuishi na watu yote kwa amani. Bose ntabwo byashoboka. Watu yote haiwezi fanyika. Ariko basugerageza. Lakini jaribu. Nibavuga amateka ye ntibazavuga imitungo asize. Bakisema ni kusema historia yake, hawatasema utajiri ameacha. Ntabwo bazavuga amakonti afite. Hawatasema makostime iko nayo. Nihagira n'abavuga. Na ikiwa na benye batasema, hazajya havuga abo yagiriye neza. Utasema benye alitendea mema. Avuga ati abana banjye wize kubwe. Watoto yangu walisoma kwa ajili yake. Bazavuga imirimo myiza yakoze. Batasema matendo mema aliyotenda. Bazavuga umutungo asize nabi. Hawatasema utajiri ameacha. Haleluya. Amen. Uracyafite amahirwe yo kubona bya bintu. Mfalme Mungu anatupenda. Nuko ngihamagara imbabazi ziwe sinitaba, naragira icyo mvuga
zamurira zitumira usange mutima munda cyane nakubarira zitumira usange mutima munda cyane nakubarira pasiteri. Acha niulize pastere. Okay, ni inshuti yanjye, Ni rafiki yangu, ariko ni umubyeyi ko ni mukuru kuri njyewe. mzazi kwa sababu ni mkubwa kwangu. Hari ibintu bibiri namwubahira. Na vitu mbili naweza mheshimu nayo. Icya mbere ni umushumba, Ya kwanza ni mchungaji, icya kabiri ni mukuru. ya pili ni mkubwa. Ubu nta rwego rwose na rumwe nagera Ni kusema hakuna kiwango yote mimi naweza fika wamesha kubona yuko ari hasi yanjye. yenye inaweza onesha kwamba iko chini yangu. Rero ngiye kumubaza nyine nk'umubyeyi. Mimi natamuuliza kama mzazi. Afite umudamu, Iko na mke, ndashaka kumwibariza ibintu bibiri. nataka nimuulize vitu mbili. Ariko utazabikora Usibifanyake basi batari ibanga. pastere kama haliko siri. Madamu wawe ubona bwa mbere, Mke wako ulipomuona siku ya kwanza. ubu hari umuntu mbonye bwa mbere, Mtu mwenye akiniona mara kwanza, aramutse bamubaje ngo John wamubonye bwa mbere, kama wanamuuliza John, ulimuonaka wapi siku ya kwanza? yavuga ngo namubonye mu rusengero. Nilimuonaka mkanisa. Noneho madamu wawe umubona bwa mbere nyine, Mke wako sasa ulimuona mara kwanza, wamuboneye mu rusengero, mu isoko. anaweza kupenda na hakuna kitu kinaacha na kupenda. Ni Yesu wenyine, Ni Yesu peke yake. wadukunze nta kintu na kimwe agenda. Na hakuna kitu anaona. Ntihazagira umuntu ugushuka, Sio mtu atakupenda. ugukunda wese afite impamvu yamuteye Iko kumukunda. na sababu yenyewe ilisababisha. Ni Yesu wadukunze nta mpamvu Yesu tuzakira. alitupenda tu. Haleluya! Yo mpamvu hari waringe ngo wanshiki Yesu. Mwenye alisema kwamba ulinikuta wapi Yesu? Unaona kwa nini Yesu? Abo badukunze hari icyo bagucira. Wale wenyewe walikupenda na kwa kenyewe wanakuona. Banakwanga. Anaweza kukuchukia. Yesu wadukunze ntataducira. Yesu mwenye alitupenda na hakuna kitu yenye Rero muri anatuonea. kiganza ubwiye ngo niba udafite gahunda yo kukwanga we. Njoo mwenye hana wakati ya kukuchukia peke yake. Nagukundira amafaranga yashira agakunda abandi bayafite. Naweza penda na wenyewe habana nao. Nagukundira kuri inzobe Naweza kupenda tu uko mwekunda, byakwanga bikangana na. nikikatala na mimi naacha. Nagukundira kuri kunanutse ufite. Naweza kupenda tu uko na taya kidogo. Wagira gutya bikanga. Ifanya tu hivi binakata. Ngo abantu ngo ntibakirya nijoro ngo nibyo bigezweho. Watu wakulage usiku tu njoo yenyewe iko kutoka. Ariko sinjya byemera. Lakini misibiti. Ahubwo ibihe mugezemo nyine nuko Wakati mnafika ndani njoo. kera sa ko mwaryaga nijoro ntibibagwe nabi. Zamani njoo mlikuwa mnakula usiku na vita mafamu. Nijoro barara nabi. Mtu akikula usiku analala mbaya. Nijoro umuntu arya imbuto. Usiku mtu anakula kama Uko muzifite. ni shumuko nazo ile mafuru. Uko ibihe bigenda bihinduka bigenda bituzanira imico. Wakati vinabadilika njoo vinaleta tabia. Hari abari kunywa amazi ashyushye Wenyewe n'ibintu ngo wanakunywa batabyibuha. juu basinenepe, wanakunywa citro na maji ya moto juu Yesu basi. niwe udukunda Yesu tubyibushe ndiye anatupenda. tunanutse ntajya arobanura ku mutwe. Yeye hawakuwake hapana. Hari umudamu wamwe ngo nimusengere ngo Mwanamke alisema kwamba hari niombe. umudamu Mwanamke mmoja alisema sasa nimuombe. Niko na hari tafsiri. umudamu wamwe ngo nimusengere Mwanamke mmoja alisema nimuombe. ngo haje ikibazo. Kunyumba kuko shida. Ese kubera iki? Ni juu ya nini? Ngo twakundanye namutse Tulipendanaka na nabona. none narabyibushye. Sasa hivi mimi na nani? Umva abantu Sikia baba. Napenda kutumikia Mungu bagakoreshwa n'agahato kaba hahagaze imbere. na wanatumikishwa na kusukumwa na watu wenye uko mbele yao. Forcément. Kusukumwa. Kusukumwa. Tuzamura amaboko duhese icyubahiro. Tuinue mikono tupatie Mungu utukufu. Njya ngirirwa ubwo buntu Ninachaliwaka ile neema
mwuka w'Imana kanzaho, Roho wa Mungu anakuja juu yako. ariko ndamutse nguhanuriye bigasohora, Lakini nikikutabiria inatimizwa. haba ari ikimenyetso cy'uko ari nge muhanuzi ukaze, Haiko alama kwamba mimi ndio nabii wa ajabu. ahubwo igihe cy'Imana cyari kigeze Wakati ya Mungu ilikuwa imefika tupate. ntabwo abahanuzi dusohoza, Manabii atutimize. abahanuzi tuvuga ibyo twatumye, Tunasema ndio. iyo abadusohoza biba byarasohoye byose. Akazi kacu ni uguhanura gusohoza, ni ukwima, ntabwo ari ukubaramisa. Haleluya. Amen. Icyama tukaba hano tukumva. Abantu mureke dukura tuve ku rwego. Tukomane tufike kwa kiwango. Kuwa mbere nakire telefone y'abantu basengera muri Eperi, Siku ya kwanza nilipokea simu kwa watu wanaombea epe. ngo babonye ahantu kwigisha, Aliona niko nafundisha, bafite ahantu hose hazamuka fasi yote kwenye kuna panda. haranamanuka, Kuna shukaka kandi numanuka na ukishuka uzakirwa na esikariye wasize hasi. utapokelewa na ngazi ulioacha chini. Mbibutse ko umuyaga uba hejuru, Kumbushe kwamba mpepeo inakuwaka juu. ntabwo ngana n'umuyaga uba hasi. Haiko sawa mpepeo ya chini. Hejuru hari umuyaga uruta uwo hasi. Yulu kuna kwa mpepeo ya kushinda ya chini. Uko uzamuka cyane rero, Kisi uko napanda sana. ukibagirwa yakuzamuka, Unasahau mwenye aba alikupanda. ariko witegura no kuzamanuka cyane. Ujiandae na kushuka sana. Urwego rwose uzageramo, Kiwango yote utafika. uzibuke ko ari amaboko y'Imana hakugejeje. Kwamba ni mikono ya Mungu imekufikisha. Ujye wibuka ko atari imbaraga zawe, Mungu haiko nguvu zako. bizatuma uyubaha uyikundi. Utaheshimu Mungu na kumpenda. Amen. Tujya turima ngo ibyo ntunze byose, Wanaimba yenye niko navyo ngo vyote. nanjye Na mimi mwenyewe. ngo ni ibyande, Ni vya nani? umaze ngo ujye urimba biri mu mutima. Yenye unaimba viko ndani ya roho yako. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Abanyumva munyakire, haleluya. Mwenyewe wanamsikia na mpokee amani. Iyi Imana igiye kukugirira neza, Kama Mungu anaenda kukutendea mema, igushyiraho ubuntu bwayo, anakuweka kwa utukufu yake, feva yayo, neema yake. ubuntu bukazana abantu, Neema inaleta watu. abantu bakazana ibintu, Watu wanaleta vitu. ibintu bikakugira umuntu. Vitu vinakufanya mtu. Ikibazo rero ni kimwe, Shida ni moja. ni ugutesha agaciro bwa buntu bwakugizwe. Haribisha ile neema ilikufanya mtu. Igikomeye ntabwo ari abantu, Ngumu haiko watu. igikomeye ni ubuntu bwakuzaniye abantu. Neema ilikuletea watu. Kuko ubuntu nibwo bwampesheje kuba Kwa sababu kubonye. neema ndio ilinipatia kuwa ule mwenye ni kwayo. Tuzamura amaboko dushimire Yesu, ahabwe Kama icyubahiro. tushukuru Yesu apewe. Ahimbazwe, avugirizwe impundu, akomerwe amashyi. Hakuna makofi na kofi. Yona hoya impamvu yangaga kujyayo, Sababu alikuwa anakatana kwenda. ntabwo yashakaga ko ahumva imiburo ngo ahinduke, Asikie kwamba watubu na wahungira kutubu. itarushishi. Akaenda Tarshishi. Imana ibonye ahunze, Mungu alipoona na kimbia Yona yibagirwa ko n'inyanja yuze bari iy'Imana. kwamba nafasi anapita bahari ni ya Mungu. Rero uwo muntu ikiganza umubwire ngo hose Patia ni Mungu kwayo. fasi yote ni fasi ya Mungu. Wajya kumubwira ngo hose ni mu kwayo. Fasi yote ni fasi ya Mungu. Mubwire ngo ntahari ituye ni mu kwayo. Na kwenye Mungu ni fasi. Yo nta mipaka igira, Hana mipaka yeye. imipaka ni iy'abantu. Yote ni ya Mungu. Isi n'ibiyuzuye byose ni Dunia iyayo. yote vinavyojaa ni vya Niba ari Mungu. mu kwayo rero yagushyiraho ishatsi, Anaweza kutia yakujyana ishatsi, yakutuzaho ishatsi. Anaweza kupitisha Kwa ni kwenye mkwayo. ni fasi ya Mungu. Bageze mu nyanja, Alipofika kubahari, Imana ibwira inyanja ati uwo muturage aranshimuta, Mungu akaambia bahari, yule mtu ananiponyoka. ntituhinduka.
geuka ngo sasa. haza n'umuraba. Mkakuja Zoruba. Mwebwe muturi ikivu. Nyewe mko karibu na laki. Iyo haje mu muyaga. Mkikuja Zoruba. Iyo byatewe n'iki? Inasababishwa na nini? Umuntu muyaguje gusa mu bwato bwo wamenye impamvu. Inyanja nizisuma ibicu bigahinda uko nukwerekana imbaraga zayo. Inyanja nizisuma ibicu bigahinda uko nukwerekana gukomera kwayo. Haleluya! Amen. Akwano yakira mukatara haleluya! Mungu zinabifanya. Ibwira amazi ngo ndagutegetse. Ya maji na kuamuru. Sana umuraba. Leta mpepeo. Ndabuca umuraba. Baba leta sauti. Niba amazi yumva ijwi ry'Imana. Maji nasikia sauti. Niko umugisha wawe aho utazakwikara. Sababu gani haiwezi kukusikia? Niba amazi yumva ijwi ry'Imana. Nasikia sauti. Amafaranga yawe kuki Imana itazayahamagara ngo kwitabe. Mungu hawezi kukuita ile pesa yako. Nubwira ko Imana igiye kubitegeka bimere. Hari ibindi Imana igiye kumeza kubitegeka. Ubyakiriye natera haleluya. Wakoresheje imbaraga zawe byanga kumera. Waravomereye byanga kumera. Washyize ifumbire mvaruganda byanga kumera. Itegeko ry'Imana rigiye kubitegeka. Hari ubyakiriye amatera haleluya. Imana yambwiye ngo mbabwire birabimeza. Birabimeza. Hari ibindi Imana igiye kumeza. Urugo rwawe birabimeza. Umwana wawe birabimeza. Ntabwo igiye kubyingingira akoresha itegeko. Aenda atafanya na sheria, atafanya amuru, atamuru. Mumwikirize. Imana yabantumyeho. Ituma kwenu. Yambwiye ngo irabimeza bibabeshaho kandi bibakwiriye. Kwa wakati unayofaa. Yamwe bakoze bikanga Kwenye we. mlitumika vinakataa. Aho mutashoye. Hakuna kwenye kutia pesa. Bamwe mwaranahombye murarwana n'amadeni. Pamoja mlihomba mnapigana na madeni ya kulipa. Ariko Imana igiye kumeza. Lakini mtaenda pesa. Inyanja ngo yihindurije. Bahari ilipogeuka, Murese basenga Imana ye. kila mtu akaomba Mungu wake. Yona ati ntimuvunike. Yona akasema msichoke. Kibateje akaga. Mimi ndio ninawaletea shida. Kibirangiza. Cha kumaliza Mujugunye mu nyanja. mnitupe kwa bahari. Irahita ituza. Itatulia. Ngo bamuterura ako kanya. Wakamunyanyua ile fasi. Imana kuko yuzuye imbabazi. Mungu tu anajaa rehema. Niyita ko Yona yayisuzu. Hakujali tu anao aliwanza. Niko yasuzwe ariko mufite. Hata alinisarau lakini namfahamu. Itegeko ifi. Akaamuru dunia. Irayibwira ngo wafi. Kasema wewe samaki. Usanzwe urya abantu. Unakulaka Ariko watu. ugiye kuza. Wewe naenda kuiba. Akari wo kuribwa. Aho bagiye kuba mu yawe bisi tatu. Mtume yako siku tatu. Ndashima Imana kwigiye kutubeshereza abandi bapfira. Naenda kukuokoa. Abandi bapfira twebwe tugiye kuhaba. Wewe kile unaishi. Mana waichani kubatera haleluya. Hawarebye n'abandi banyuze bagapfa. Watu wengine walipita. Abandi wananyuze babaho. Kwa nini nilipita ninaishi? Iyi fi ntabwo yajyaga ngo abeho. Hii samaki hakuna Ariko mwenye Yona. lakini Yona. Ko Yona. Yona yeye. Amara iminsi atumunda y'ifi. Siku tatu Basengeramo isengesho. Bea mu maombi. Abwira Imana ngo nibongera kumpa kubona kubwiza Kipa bw'ibyo. kuona tena uzuri ya Yerusalemu. Imana yumva Yona ari mu nda. Mungu akasikia Yona mtungu ya samaki. Niba yarumvishe Yona ari mu nda yiwe. Kama nisikia Yona mtungu ya samaki. Wowe utari kumva uri mu rugo. Wenjo watasikia na huko mkanisa. Yumvishe Yona wayisuzuguye. Alisikia Yona mwenye ali mzarau. Ni wowe utari kumva wanihari. Wenjo hata kusikia na ulitu. Amen. Hero muri kibazo ngo nkuko umubyeyi atungurwa n'ibise ni kugiye gutungurwa n'ibigiye Kamaza mkono ya mwenza. Kama vile
mzazi anashikwa na maumivu ya mwisho, na ndio vile Mungu anaenda kukushikwa na wewe. Utumisha na sala, haleluya. Unasikia sana Elasina fotando sala atrás. Elona fowasile na. Haleluya. Yokambaza abantu bizarenza yanjye. acha nibaulize watu walisoma kushinda yangu. Ndio bizarenza yanjye. Njoo nani mwenye alisoma masomo kunipita? Ngirwa n'ikizi. Mnaweza jua namna gani? Yokamubaza. Acha nikuulize. Ikinyugunyugu Papio kiva muki. natoka kamulini. Kiva mu kinyabwoya. Yes. Njoo vile kisema. Yes. Natoka mumili papi. Ikinyugunyugu kiva mu kinyabwoya. Papio inatoka kama mumili papi. Unyumvire icyo urashaka. Mnisikie sasa kitu mimi nataka. Njoo vile. Kama buri kintu kimwe. Acha niwaambie kitu moja. Umuntu avuga Imana. Kuna wakati mtu anasema Mungu. Akumva ibintu ari kuvuga ari kubikora. Vitu iko nasema na vitosha mbali. Ariko ndumva ibintu ndi kuvuga. Na lakini iko nasikia vitu vyenyewe niko Ntabwo nasikia. biri kungora. Habiko vinanifunja. Bigukore kubyumva. Biko doki bikufunja kubisikia wewe. Biri kungora. Mimi abinifunja. Ndumva biri ahantu. Ninasikia biko fasi. Ibinanga ndabaraza. Bikikatala tabalalisha. Nawe ndebera ikinyabwoya. Wewe angalia sasa Papio. Angalia Mungu. Ntawe utagitinya. Hakuna mwenye akiogopa agopeke misha. Ukibonye wese abagiye. Ukiona yote unaishambulia uiuri. Ariko igitondo kimwe. Lakini asubuhi moja Meri wo muri kiganza. patia mkono mwenye iko pembeni. Mubwira ngo ubuzima bwawe bwahandana. Maisha yako ilikuwa nasumbua watu. Ubuzima bwawe bwababagaba. Maisha yako ilikuwa inasumbua watu. Kubera ubuzima hanabo hamagaraga ntibakwiture. Maisha ilikuwa naita watu hawatakuitika. Nawe ubwawe bwaguhandaga. Na wewe mwenyewe ilikuwa nakuumiza. Ariko igitondo kimwe. Asubuhi moja Umukini Imana igiye gukora. kitu Mungu anaenda fanya. Abantu bose bagiye kwifuza gukora ku buzima bwawe. Unahitaji kugusa kwa maisha yako. Icyari ikinyabwoya bahinga. Ilikuwa kwa mwili pale. Yahindutse ikinyugunyugu nawe kukirinda. Hakuna mwenye ataitafuta. Ubuzima bwawe bugiye kwifuzwa n'abaguhanda. Maisha yenyewe kunaumiza. Ntabwo ubwanyu bwabahandaga ari mwebwe ba nyirabwo. Kunaumiza. Ariko umwuka yamubwiye ngo mbabwire ngo ubuzima bwanyu bugiye kureka guhanga. Nenda kuacha kuwawasa. Kubera rero imyaka mwumvisha ubuhanuzi mu mwaka Ukisikia gusa. unabii, N'Imana iravuga nyine Mungu mukabikompara n'ibyo anasema hashize. munabikompare na nafasi yenyewe, nafasi ilipita na wakati ilipita. Mubwira ngo ubuzima bwawe bugiye kureka guhanga. Maisha yangu inaenda acha kuwasha. Kandi yaremye iki kinyabwoya. Aliyeumba ile milipati Ni nawe yagitegetse gihinduka ikinyugunyugu. ndio mwenye aliweza kuamuru ikuwe papio. Hari laboratwari bajya kubihindura. Laboratoire banenda geuza ndani. Hari ubona kiri guhinduka. Kuko mwenye anaonaka kiko nageuka. Bibera ahantu abantu bareba. Inakuweka fasi kwenye watu wanaona. Hari uwabwira uburyo ibigenzi kakire. Kwa mwenye anaweza niambia gisi anavifanyaka Mungu. Niko bigiye gutungurana. Kwa gisi ninaenda sasa kusema Mungu wangu. Ubyakire kurenza badatera haleluya. Uzarebe muri Gardien haba hashushanyijemo ibinyugunyugu. Gardiene mnakuwaka wanachapa mapapio. Ariko biba byaravuye mu binyabwoya. Inatokaka mumile pati. Kugira ngo ugiye guhinduka urugero rwiza bafatira inyigisho. Unaenda geuka mfano mzuri ambao wanakamatia kako mafundisho. Ugiye kuba uwo bigiraho Imana ikora. Unaenda kujifungania moto kwenye Mungu. Bavuga ngo ushaka kumenya Imana ikora najye kwa Mwenye runaka. anataka aone jinsi Mungu anatumia Turamuzi kazi ameze nk'ikinyabwoya. kama vile kabisa. Turanamuzi Imana yamugiriye neza. Tunamjua na Mungu anamtendea mema. Kubera ko navuze
bavuze bya bintu Usiseme bebe nabihari habiko. ungumve gutyo n'ubuhanuzi Ubisikie vile ni unabii. n'ubundi tuvuga ngo nibi tugatatuza tuva mu kinyarwanda Tunasemaka kwa lugha kisha tunasema mu Kinyarwanda. twese ubwo ni ibitabo cyangwa indimi byaziye mu kinyarwanda rero Namna gani sasa vilikuya kwa lugha si vilikuya tu mu Kinyarwanda ukisikia. utaza mu Kiswahili Hausikie kama vinakuya na mu Kiswahili. indimi rero ushaka zirezo ni Sasa lugha kushinda ingine hii yenyewe tuko nasema ni hawa. kuki Juu ya nini? kuki Dawidi yishe Goliyati Kwa nini Dawidi auwe Goliathi? yarangiza akajya kumuca n'umutwe Kisha akamkata na kichwa. ntabwo byagaragara nko gushinyagurira umurambo Silikuwa kama vile kuangamiza ile maiti. umva impamvu yabikoze Sikia sababu gani aliifanya. yari abizi ko hari abatazemera ko yamwishe kubera amateka Alijua kwamba kuna benye habataitika kama alimuua juu ya gisi walikuwa na muua. aravuga ngo hakwiye igihamya Aseme kuna hitajika alama. abatazemezwa n'ibyo mvuga Benye habataitika wenye mimi nasema. azemezwa n'igihanga cya Goliyati cyane Kwa kichwa ya Goliathi ambao nimeleta. harageze abantu banze kwemera kusenga Watu wenye kwamba babyemezwa n'icyo Imana ikoze Mungu anafanya. ntabwo ari igihe cyo kuvuga ko dusenga Haiko wakati ya kusema kwamba ni igihe cyo kugaragaza ko twasenze tuliomba. tubibwiye abantu igihe kirekire Tuliambia watu muda mrefu. nabo barabizi ko waje gusenga Ikiwa kama wikuya kuomba. ariko ntacyo uragaragaza kigaragaza ko Kuna kitu wasenga nishaonyesha kama harageze ngo tugaragaze ko twasenze twavugiye ko dusenga kirahari Yenda sasa wakati sasa ya kuonesha wenye tuliombaka ionekana. hari ubikeneye nanjye ngo atere haleluya shimira Imana yose Nebukadnezar yemeye Imana ya ba Saduraka alikubali Mungu wa Sadraka ari uko bavuye mu itanura ry'umuriro kisha kutoka ndani ya mfuru ya moto. bataravamo ntiyari yayemeye Wakati walikuwa wayatoka ndani ya hakukubali. mumera ikiganza utamuhungabanya Patie mkono usimusumbue kwa sababu ya muda iko ndani. mubwiye ngo igiye gukora igituma bari baranze kwemera bene Anaenda fanya kenye kitasema. Wenye walikatala kukubali bakubali. igihe twisobanuriye ko dusenga Wakati kirahari tulifasiria kwamba tunaombaka inaisha. birakwiye ibyo Imana igiye gukora bisobanure ko twasenze Inastahili yenye Mungu atende bifasirie kwamba tuliombaka. icyemeza ko wakoze Kenye kinaitikisa kwamba umetumika. ko ku kwezi baguhemba Kumwezi wakati wanakulipa. udatahanye umushahara wabwira nde ko Kama haurudie na mshahara unaweza ambia nani kwamba unatumika? bati kumutubesha kujya gukora urugendo Anasema wewe unatudanganyaka kwamba unaenda tumika lakini ni uongo. kigaragaza siko maze misuko Kitu gani naonesha kwamba unamaliza siku kwa ariko kuzana umushahara lakini kuleta mshahara gari gukora ndio inaonesha kwamba unatumikaka. ngo Imana itegeka urufi Mungu akaamuru samaki. irarubwira ngo Yona Akasema yote ntumujyana aho yavuye usimupeleke nafasi anatoka. ntumujyana aho yari ahungiye Usimupeleke fasi alikuwa anakimbilia. mujyana aho yanze kujya Mbebe kwenye alikatala kwenda. munyumve Munisikie. Mana umfashe Mungu nisaidie. amatwi yacu yumve buno buhanuzi Masikio yetu isikie hii unabii. ifi yabwiwe n'icyo aho Yona yangaga kujya Samaki iliambiwa na nini kwamba Yona kuna fasi alikatala kwenda? ifi kuki itamujyanye ku yindi nkombe Samaki kwa nini hakumbeba fasi ingine nchi kavu? kuki itamujyanye Tarushishi Kwa nini haikumbeba Tarshishi? ukerekeza i Nineve Akambeba nini? hari ibintu bigiye kumva ijwi ry'Imana Kuna vitu vinaenda sikia sauti ya Mungu. Mana we
hari ibintu bigiye kumva ijwi ry'Imana. Kuna vitu inaenda sikia sauti ya Mungu. Ibyo bintu byigize ibuye, Vile vitu vimejifanya majivu. ibyo bintu byigize akara hakajya Vimejifanya vya ntabwo ajabu. bikorwaho. Aseme aligusakeko. Ijwi ry'Imana rigiye gutuma bituza. Sauti ya Mungu inaenda hata abisiki. Kandi buri kintu cyose iraza Kila kitu kukivugisha yote. mu rurimi Hata cyumva. kisungumusia kwa ulimi. Kwa usemi na Buri sema. kintu cyose Imana iraza Kila kitu. kukivugisha Mungu ataenda mu rurimi cyumva. kwa usemi ambao kinasikia. Mu rurimi cyumva. Usemi yenyewe nasikia. Mulugha yenyewe nasikia. Ifi irabimenya. Samaki najua. Imenya ko uyu muntu agomba Kati wa kukinenewe. ataenda ni nini? Iravuga ati ninjyewe kutumvira Imana. Mwenyewe mimi siwezi tii Mungu basi mimi. Ifi ibwira Imana ati ni wewe wandeze. Samaki kambia Mungu wetu niumba. Ndakuyoboza. Sasa nimekufuata. Ibebeta na Yona. Akaenda na Yona. Imugejeje Nineve. Alipomfikisha ni nini? Imuruka ku ngoma. Kamtapika kwenye nchi kavu. Ibona hahandi. Akajikuta kwa pwani pale. Hari ibintu bigiye kwibona iwawe. Kuna vitu vinaenda jikuta kwako. Byicuza ariko byahageze. Itajuta lakini na imefika. Araza kuguha akazi azamenye ko ari wamaze gusinya Atakupa kontra. kazi akute wewe umesinye contract. Kubera itegeko ry'Imana. Juu ya sheria ya Mungu. Yona ngo arazenguruka babwira adashaka Yona kugira. akasunguka hataki. Ngo amaze kubagurira. Sa alimaliza kumwambia. Ngo yicara ku nzira. Akaikala sasa kwenye njia. Uzicyo yarategereje. Unajua kitu alikuwa anangoja. Ngo yarategereje kubona bari imbere. Wanangoja aone wakiangamizwa. Reka ntabwo yifuzaga ko bakira. Hakukuwa na hitaji wapone. Kumbi abo yaburiye. Benye aliambia, Nubwo aliuliza ari abanyabyaha hata kama ni wenye zambi basenze. baliomba. Ngo barasenga. Bakaomba. Imana yari igiye kubarindira ukuri. Mungu aliwaangamiza kwa kweli. Alitafuta kuangamiza kwa kweli. Bumvise ijwi ry'Imana. Lakini walisikia sauti ya Mungu. Bambara ibigunira. Wakavaa magunia. Barasenga. Bakaomba. Ngo Imana irigarura. Mungu akajirudia. Kumbi yigarura itabwiye yo. Akajirudia kwa naambia yo. Hari ibintu Imana igiye gukora nta wigishije inama. Bila kushauria watu. Kuko hari abantu yagisha inama ntibabyemere. Alipatia sauti. Bagiye kuzabona byabaye nta nama yabagishijwe. Akiwauliza Sauli. Bagiye kuzabona ubukwe bwabaye nta nama yabagishijwe. Na hakuna mtu alimwambia. Bagiye kuzabona wubatse inzu nawe. Unaona umejenga nyumba mzuri. Bazabona byabaye ntabwo bazagisha inama. Imana irabaza abo tubana. Mungu anajua wenye tunaishi nao. Ariko mubwire ngo bazabona byabaye. Bataona vimefanyika. Ntabwo bazamenya aho inama iri ko rizabera. Kwenye Mungu Ntabwo anavitenda. bazamenya inama ikuzamura aho izabera. Ntabwo bazamenya abazakurambagiriza. Ntabwo bazamenya abazaguhamagarira. Bazabona byabaye. Wataona imefanyika. Kumenya ikikazuye ngo bagiye kubona Patie byabaye. mkono mwambie wanaenda ona ikafanyika. Ese hari ubwize ataramaranga guteranya. Ashimira Imana yuko hari ibigiye kubikora. Kuna mtu anaenda kwake. Ngo aricara Akaikaa. ngo kugira ngo arebe igiye kuba kuri uyu muntu. Aone vyenye vitafanyika kwa huyu mji. Mika 4:11 Mika 4:11. haravuga ngo dore amahanga menshi Angalia mataifa mengi ahagaze ku misozi imesimama kwenye milima, ateraniye kugutera. imekusanyika kukushambulia. Aravuga ngo Isiyoni nihangize, Sioni kukiharibika, amaso yabo macho yao arebe iangalie ibibi batwifuriza. mabaya wanayotutakia. Ariko 12 Lakini 12 haravuga ngo inasema, ariko nibazi lakini wakikuja ibyo Uwiteka vya Mungu wa milele atekereza. yenye anawaza, Bategereje kureba ukorwa n'isoni, banangoja waone uharibike, ariko nibazi ibyo Uwiteka ari gutekereza. abajue venye Mungu anakuwazia. Ngo Yona yicaye, Yona ntabwo biri
haitasababisha ariko twazamwe moko tukashimira Yesu tukamuha icyubahiro. tushukuru Yesu tumpatie utukufu Ataruite kubaye murugo ibyo wakora byose ntacyo byamara. Unaweza fanya vyote hawezi faki. Ataruite kureza abo bandi ibyo wakora byose ntacyo byamara. Wale watoto vyote unaweza fanya hakuna ni bure. Barizo mwegeranye ngo ntabwo wagerageje bikaba byaranze. Hakuna vyenyewe ulijaribu kukatala. Watekereje kuzira kubyibushya ibiro wabimaze kwamba nawaza gisi uko munene makilo yote unaimalisha. Watekereje kunanutse ibiro warabyongera. Unagonda lakini kilo iliongezeka. Yote bure. Ilikatala. Icyongereza ukivuga neza n'igiswahili linga. Kiingereza unasema mzuri, Kiswahili lingala usiseme. Usiku iyo byanze useka ukamuri murarira. Unacheka unawaza sasa uko nalia. Wanacheka lakini wanawaza nalia. Nibagucireho iteka ntacyo utakoze. Basi kuhukumu hakuna kitu hawakufanya, lakini kutoka ndani abo byahiriye ntabwo ari ibihambaye bakoze. Benye bilitika haiko maajabu ndio walifanya. Abashatse nimutuze, benye waliolewa mutulie, nta bucuri imbere y'Imana. Hakuna wa mwisho mbele ya Mungu. Nuko rwari rutaramera. Ilikuwa yaota. Hari hatarazi itegeko ry'umwami. Sheria ya mfalme ilikuwa haijakuja. Sibivugishwe n'amarangamutima ntayo mfite akakanya. Biseme sai tu ya president sina mambo ya president. Kurema mama kwe. Mungu anaenda umba mandoa. Harabani mani giye pesa ikintu cyitwa igisuzuguriro. Tosha kwa masarani. Abantu bari barasizwe icyagiro n'abadayimoni. Imana igiye kubasa ikintu cyitwa icyagiro. Tosha kwa kutakana. Turakinde abantu bavuga Imana igiye kweza. Imana igiye gukarabya. Imana igiye gutunganya. Imana igiye guhumanga abantu bahumanijwe n'abandi. Hari ibiganza byahumanye muri iri teraniro. Ariko Imana igiye kubihumanura. Adosa kita sifota. Adosa ranayi sifoteta. Ararose. Rosana fora pia sola mais. Força do tela, aleluia. Uimasimamo jana kuyomeye. Unajiuliza sababu nimekushinda. Unasenga. Unaomba. Ugerageza kwirinda ibyaha. Sasa kujilinda. Uimasimamo bitera wibaza kubera kuitika. Jiulize kwa nini amekuitika. Hari ukuboko kwa Farao Imana yavuze. Kuna mkono ya Farao Mungu. Nuko ari gusiga ikiye kukuvuna. Ilikuwa anabakia Mungu anaifuta. Chamo kabyumva wakunipa ulisiki. Yubite kuba umuntu mwegeranye. Usitani na mtu mwenye Mungu. Wakire umuntu uri wenyine. Pokea kama mwenye. Hari ukuboko kwa Farao Imana yavuze ndi wapfa. Hari ukuboko kwa Farao Imana yavuze wacariho. Imana yabwiye nuko ari gufasha umugisha wa Imana igiye kukuvuna. Mungu anaenda funza. Yaravuze ngo nabe ariko ntazagira icagera. Aishi lakini asikufike. Aje kukaza ariko azamere nk'utako. Ayende kukazi lakini asiwe kama mwenye anatumikaka. Kuna mkono. Kuna mkono. Kuna mkono. Kuna ukuboko Imana igiye kukuvuna. Hii mkono Mungu anaenda. Yavuze kwa mbere ntibemera. Mtu ya kwanza anakuitika. Yavuze kwa mbere ntibabyemera. Anakuitika. Ariko nuko ari gusiga Imana igiye kukuvuna. Hari abantu bagiye guhagarara hano bashima Imana. Ubyakiriye atewe hano muyashimira Imana. Nizihe mbaraga zari kumereza Yona n'uyuzi. Zingaotesha. Ariko itegeko ry'Imana. Lakini
ni sheria ya Imana ihita itegeka uruyuzi. Iravuga ngo waruyuzi we, nagutegetse ku bwa Yona, hitumera kubw'itegeko ryanjye mera, kandi uhitukura. Sinumva ko bakuvomerera, igihe ugusha imvura, nagutegetse kura, ako kanya rurakura. Pale ikakomana. Ngo ruhita rugira gute? Ikafanya nini? Rukora iki Imana yari Ikafanya kenye Mungu alikuwa anaamuru kusema. Imana iragikoresha ikintu Mungu atatenda. Acha nibaulize. Kuki Imana itarumejeje aha? Kwa nini Mungu akuotesha fasi? Noneho ikabwira Yona ngo Yona. Anaambia Yona, ni wowe ushaka igicucu. niotesha mali ya Yona. Aho Yona yari yica. Wenyewe Yona alikuwa twabishatse igihe kirekire. tafuta muda mrefu. Twagirukaza imyaka myinshi. Kwa miaka mingi. Imana igiye kubimeza aho twicaye. Kwenye tunaikana. Wadafashe ukuntu uhangana. Fazili depose mimi. Igiye gukoresha itegeko. Enda fahamu. Ntabwo turi mu bisanga. Hatutaenda ahubwo biradusanga aho dutinze. Kuta kwenye tuko. Uzimamu rwameze ku nzira. Unajua sababu nyota Reka kumsima. mbabwire impamvu. Acha nibambie sababu. Ungigire mbabwire impamvu we. Uniambie nibambie na kutia nini. Imana yararebye. Mungu aliangalia. Isanga nirumeza ahantu hatagaragara. Niotesha fasi kwenye kuonekana. Bizasaba Yona kujya gusobanura. Yona kwenda kufasiria. Yona bari bamuzishwa. Wana walikuwa wanamjua. Bari bamuzi izuba Walikuwa rimwica. wanamjua inamwasa. Imana yanga ko azajya gusobanura impamvu yabyibushe. Fasiria sababu gani amekuwa munene. Imana yanze ko azajya gusobanura impamvu asa neza. Fasiria sababu gani anafanana mzee. Imana ihita ibimeza ahagaragara. Mungu akaotesha fasi ya Kuko kuonekana. nawe yavugiwe ahagaragara. Jua alisemewa Izuba fasi. ryamwiciye ahagaragara. Jua lilimulika. Yaburariye ahagaragara. Kamusohoreye mu nzu ahagaragara. Abana babirukanye ku ishuri ahagaragara. Urugo rwasendukiye ahagaragara. Byabereye ahagaragara. Ubukwe bwapfiriye ahagaragara. Ntabwo Imana irabimereza mu rwihisho rero. Imana irabimeza ahantu hagaragara. Fasi ya kuonekana. Uwumva mu isi y'umwuka. Nasikia kwa ulimwengu. Akumva mu isi y'umwuka byatangiye Kwa kumera. ulimwengu wa roho unaanza. Natera arashimira Imana yuko byatangiye. Igihe wisobanuriye kirahagije. Fasiria inatosa. Hakuri kongera kwisobanura. Hautajifasiria tena. Nasomye ijambo Soma neno hili. Wakati mmezunguka mlima. igihe muwuzengurukira. Wakati mnazungukia mlima. Igihe muwuzengurukira. Wakati mnazungukia. Igihe muwuzengurukisha. Wakati mnazungukia. nawe uzengurutsa neba ndaceceka. Mnazunguka. nawe uzengurutsa abana baravuga ntacyo bakoze. ariko njyewe Uwiteka Ni nini wa ndavuze ngo igihe muwuzengurukira. wakati mnazungukia mlima. Hano harimo abana amahirwe ya mbere yawe. Hapa kuko watu bahati ya kwanza. Imana izanye amahirwe ataza. Kandi we Berozariwa otangosa wabaye iciro ry'imigani. Wabaye ikiganiro bataramiraho. Igipangu bataramira nta wundi bataramiraho ni wowe. Umuryango wawe nta wundi bavuga. Harageze mu biganiro babihindura. Imefika masemi yao ibadilishwe. Iyo mu biganiro bagiye kubihindura. Wanaenda kubadilisha maongezi yao. Acha niwaambie kitu. Iby'amatwi amaze yumva. Yenye masikio hagiye guhinduka. Unaenda hari ibintu ugiye kumva. Kwa vingine unaenda. Bagiye kuvuga ibitatu kandi akanwa kavuze ibya mbere. Siko kagiye kuvuga n'ibya kabiri. Bategereza yuko ari mu byimbe. Cyangwa ari mu bakindutse. Bamaze umwanya niba kibitegereje. Babona ntacyo abaye. Barahindura bati tubonye ko ari Imana. Tunaona kwamba ni Mungu.
mama yangu bari bashatse, walikuwa wanataka, bari bateguye, walikuwa wameandaa yuko tuzageza mu kwezi kwa gatandatu k'uyu mwaka, kwamba hautafika mwezi wa 6 hii mwaka. kandi bagiye bagerageza, na balikuwa wanajaribu, bari bazi ko bashaka ko bizajya mu kwezi kwa gatandatu. wanajua kwamba mwezi ya 6 haitafika. Ilitore yari imfubyi, Kanisa ikuwe yatima yewe na familia, na jamaa ikuwe yatima. iziturwanya baza aho ziba, Zenye zinatupiga vita najua kwenye ziko, ariko iziturinda yarazibahisha. zenye zinatulinda, wasikati wenye wanatulinda Mungu anajua kwenye ziko. Izikurwanya barazizi, Zenye zinakupiga vita, wale wasikari wanakupiga vita wanawajua. izikurinda yabahisha aho ziba, Wenye wanakulinda anawaficha kwenye wako, kandi bateze kuzahamya. hawawezi kujua ile fasi. Ntabyo bateze. Ureke kujya hano hirya ahangaha, Wache kwenda hii ngambo, ugiye kurira indege ugenda, unaenda panda vio wende, hapana hano mu baturanyi, hapana hapa mu bajirani. ngiye hano muri Mobita, hano ni mu baturanyi, Hapa ni mu bajirani, hano mu hapa baturanyi, hapa karibu ni majirani. dutegana Jaguar, Tunakamataka na Jagwa, wengine tunaenda Bilele hapa karibu. ugiye kwakira ubutumire, Unaenda pokea mwaliko, waliko kandi bazagutumira icyo bagusaba ari ukwitegura gusa. watakualika bakuombe kujiandaa tu. Byose Yote anayebisema aliweka anga, yaduhaye guhumeka nta kigega, alitupa kupumua na bila fasi ya gani. ngo ruramera. Ikaota Ijambo rya mbere, neno la kwanza, rumubera igicucu, ikawa kivuli juu yake, ngo rumutwikira izuba. ikamfinika jua. Akimara kumarwa izuba, Sasa alimaliza, jua inaisha sasa, ngo umubabaro uhita ushira. huzuni ikaisha. Mwumve Imana ukuntu izi ibintu bikora. Sikie Mungu gisi anajua benyewe nabambia. Yasanze umubabaro utashira, Amekuta huzuni haiwezi isha, akivirwa n'izuba, angali anawasiwa na jua. ibona gushira k'umubabaro Naona kumalizika kwa kumeza uruyuzi, ni kuotesha ribori, hamara kuba igicucu, kisha kivuli na kuwa umubabaro ukarangira, huzuni inamalizika, ngo ararunezererwa. kisha akafurahia. Ushobora kukureba nkagira ngo agahinda kamarwa n'umugabo cyangwa n'umugore, Naweza kukuona mimi nawaza huzuni naweza malizika kwa mume au kwa mke, yaza akakongera, akikuja anaongeza. ariko Imana Lakini Mungu niyizi icyo yakora, njoo mwenye anajua cha kufanya, umubabaro ugashira. huzuni inaisha. Niyizi icyo yakora, Niye njoo mwenye anajua cha kufanya, ibikomere bigakira. maumivu inapona. Niyizi icyo yakora, Niye njoo anajua kitu anafanya, ayo marira akarangira. ile huzuni inamalizika. Niyizi icyo yakora, Niye njoo anajua cha kufanya, kurara udasinziriye bigashira. kulala au sinzie inaisha. Niyizi icyo yakora, Niye njoo mwenye anajua kitu ya kufanya. njye nazana ibidakwiriye Ninaweza leta vyenye alifanya kubera amarangamutima yanjye. juu ya vyangu vya roho yangu, mimi napenda. Nakuzanira akawunga kandi ukeneye umuceri, Naweza kuletea kaunga ijapokuwa unahitaji mchele. ariko mumera ikibazo ngo Imana izi Patie ibintu, mkono, mwambie kwamba Mungu anajua vyenyewe na kandi kufanya. nibyigiye kumeza, Njoo vyenyewe Mungu anaenda aotesha. nibyigiye kumeza. Njoo vyenyewe Mungu anaenda aotesha. Bagabo Banaume, niyizi bibakwiriye, yeye njoo mwenye anajua vinayofaa kwenu. byatuma mwita ku ngo zanyu. Vyenyewe vinaweza acha mnajali nyumba zenu. Bamama, Bamama, mwigishe inama uwo ari we wese. musiombe shauri kwa kila mtu yote. Ushobora gusanga uwigisha ari we ngaruka zibiri mu rugo rwawe. Unaweza ona mwenye utaenda omba shauri, njoo mwenye matukio yalikuwa yafanyika mu nyumba yako. Ahubwo ugiye kumuha amakuru ngo abone, Unaenda mpa habari njoo apate njia. ugiye kumubwira ko icyo yakoze cyagize imbaraga. Na nguvu anayo. Wasanga ari we ntandaro yo gusenyuka ku rugo rwawe.
unajua mwanzo na mwisho ya kubomoka kwa nyumba yako. urimo uramubwira ukamutiza umurindi, unampatia na njia nafasi. niko tugisha inama yo gucuruza amakara narayicuruje nkahomba. Sababu gani unaweza nishauria kuhusisha makara na nilichuruza makara nikaomba? Iyo nzakugira ni yenyewe nitakushauria ni nini? nzakubwira kuyavamo, nitakwambia utoke ndani. ariko se bose bacuruza amakara barahombe. Basi bote yote balihusisha makara, basi bote baliombaka. kugira inama kubera ko byananiye, na kushauria juu bilinishinda. nuhura n'uwananiwe azakubwira ko bidashoboka. Kumbuka ukikutana na mwenye alishinda atakwambia haiwezekani. Kuki abantu badutega imisi yabo byananiye? Juu ya nini banatutega masiku zenye benye balishindwa? Kuki batatubwira babishoboye? Juu ya nini abatuambiake benye baliweza? Barizo umuntu umujyanama ni bawe ubundi bwo ninde? Ambia mwenzako mshauri yako ni nani? Mshauri wako ni nani? Njewe nzi umuntu, mimi najua mtu wasenye urugo na marene we, alibomolewa bunyumba na marene wake. Ijulize yasenye urugo, alibomolewa bunyumba nuko nakubera marene. Sasa vile mimi naweza kuwa marene wako, ugahindukira ukaza ukansenya, unageuka kisha unanibomolea, narakubereye marene na nilikuwa kama marene wako. Jiulize kabisa, tekereza aho umwana asenya urugo rwa marene we. Waza mtoto anabomola bunyumba ya marene wake. Ariyo mugisha inama nini? Mwenye munaomba shauri ni nani? Ibintu byo mu rugo wabisengeye, Ile vitu vya munyumba sio biombeye. yabanga ugasanga umutambya atisengera. Unaenda kuta mchungaji na mwambia niombee. Niyo mujyanama mwiza, Yeye ndiye mshauri mwema. tuzuyiririre, Kuja umulilie, wibwire ngo sifite mase, mwambie sina shangazi, ni wowe. ni wewe peke yako. Ushobora kunza abwira ikibazo ati nawe byakubaho se? Inawezekana mwenye nitaomba shauri akasema na wewe inaweza Anyereke fanyika. ko arirana nanjye ariko Anionyeshe umutima kwamba wishimiye biri kumba. lakini roho yake nafurahia venye vinafanyika kwangu. Bakobwa ndabasabye, Wasichana na wasii, biro na fiance we rwubishyira kuri stati. kipata mchumba wako simutie kwenye stati. Dore ko wa muhungu rero, Sasa yule kijana unje nawe bimeze gutya, ni naye kabisa ni ewa na ni bie. Mwenye uko naambia unawaza mtafute. araje avuge kera hawe, Atakuya aseme zamani yake. kandi nasanze ntawe utagira kera he. Hakuna mwenye kwake na zamani. Hakuna. Hakuna. Uretse ko hatameze kimwe ko ntawe utagira kera. Haiko namna mwana lakini hakuna mwenye kwake na zamani yake. Ushaka kubera vuye mu malaika, utagira kera hese ni. Hata kama ulitoka kwa malaika, hakuna mwenye anakosa pasea. Ushaka kuba waravukiye kwa padri cyangwa unakora. Ugera uvuze kera hawe nuko hatameze nkaho. Uko na zamani yako lakini haiko sawa kwangu. Basi arashirira gusenyesha kera hata kubomola zamani yako. uriya ntawuzi, Ule haumjui. uriya nta n'umwe ukiri mu nda, Ule hakuna mwenye ko mtungu ule. bose bashize, Bote kabisa. kandi azabyemera kubera ko azi ko muri inshuti. Atabiitika tu na yeye mko marafiki. Ubwira ngo senga bazatungurwa, Mwambie omba bashituke. Donc washituke. shigaje iminota itarenze nk'icumi tugasenga. Nabakia na dakika yenyewe alikuwa hata 10 tu. Yewe ndabazi turasengana, Mimi na watu wa tunaombaka nao. abakobwa babiri Wasichana bibi. bari inshuti, Walikuwa marafiki. umwe abona fiance Mmoja anapata mchumba, ati ngwino nje kukwereka Imana yanjye, pia nikuoneshe Mungu aliniko. aramujyana Anampeleka, barica, wanakaa, aramupresenta anampresent. ati ni inshuti yanjye, Huyu ni rafiki yangu. narinje nyine ngo mukwereka. Nilikuja nikuonesha. Umusore ati nishimiye kumenya inshuti yawe. Kabisa nafurahi kuona rafiki. Kumbe uwo bazanye Mwenyewe alikuja naye. akeye kuruta uwamuzanye. Anatakata kushinda mwenyewe mradi. Mutipe yirebeye uwo bazanye, Lo tipe saliona sasa mwenyewe alikuja naye. abona nibyo vure,
Anasema ndio vrai couple kabisa. Urumva umuntu wazanye n'inshuti. Mwenye alileta na rafiki. Banatunga nimero nta kibazo. Ukuwa na namba nimero yake haina shida. Hari kibazo kirimo. Uko shida ile Kwa presence. Amejipresente. Suko byatangiye. Sindio gisi bilianza. Erega byarangiye waje gupresenta. Abari umugore waje gupresenta. Kwa mwanamke mwenye alikuwa presente yeye ndio anabakia sasa. Ambira ko inshuti uretse ko ari Yesu. Unaiambia rafiki kama haiko Yesu. Menya ibyo uvuga n'ibitavuga. Jua benye bya kusema na benye Menya kugarukira. jua kwenye unaishiaka. Zaburi havuze ngo Zaburi inasema hivi. amereza inka ubwatsi. Akaoteshea ng'ombe majani. Ubu mezani. Mwenye anaotesha ni nani? Niba umeze ubwatsi bwiwe. Anaotesha mayani ya ng'ombe. Wumva icyantangaje. Sikia kitu linishangaza. Abantu akabamereza imboga. Watu anabaoteshea lenga. Kumbe Imana irabizi ko inka zirya ubwatsi. Mungu anajua ng'ombe anakula mayani. Irabizi ko abantu turya imboga. Anajua watu tunakula lenga. Kuki twese atatumereje ubwatsi n'inka? Juu ya nini si akutuoteshea mayani sawa ya ng'ombe? Ngo amenya yuko Anajua kwamba imboga zitarirwa aho ngaho. kusema kwamba lenga haziwezi kuliwa pa. Ngo akabakurira umutsima mu Hali ndani ya maombi basiseme ugali kisha uanze pupa wende kula ugali. ngo harabatangira kwica bakira aha ngaho. Wenyewe wanaweza anza na wangali hapa. Kumbe Si kwa sababu kweli yani baza uburyo ahantu kuri bifu usanga kuri ziriya mboga hariho abantu pale kwa zile mboga kuko watu ni haca cyane urya. ni fasi kidogo nenda. Uretse nko Claudine n'abandi bantu nk'aba Baba Claudine na wengine ba n'abandi fulani. bantu hano Na mbere. wengine ba fulani niko naona. Urumva namwe muzasure nako nzabasura nze mbere. Na nitakuyaka nibaone. Ni ahantu haca ugasanga no kwa mbere ntibajya bahagarara. Na kwa mbele abasimamaka. Ariko ahantu hejuru Fasi mingi. usanga ku ifiriti ntaho hari, Filti habiko. ku muceri ntaho hari, Mchele habiko. kuri kawunga ntaho hari, Kaunga habiko. ku gitoki ntaho hari, Kisamunyo haiko pale. bagera ku mboga. Kifika sasa kunyama sasa. Ugasanga hari umuntu ufite ikiruru. Unakuta mtu yuko na grarushe manake. Sinabarenganya. Siwezi kusema kwamba naweza kuwahukumu. Na irazembe. Na Mungu naye anaitikaka zile nyama. Hari igicaniro bashyiragaho dodo. Kuko masabao walitiakako lenga. Hari igicaniro bashyiragaho ibishyimbo. Kuko masabao walitiakako maragi na mwenye alipima maragi siliendeka. Ngo bashyiragaho akaboga. Balikuwa wanatiako nyama. Ngo bagacana. Kisha wanawasha moto. Ngo akotsi kazamuka. Kisha harufu inapanda sasa, moshi inapanda. Ngo yakumva umwotsi wayo. Akisikia tu harufu ya moshi ya ile nyama. Ati kinda chema. Anasema hii mimi nakubali. Amen. Amereza ubwatsi. Anaoteshea ng'ombe mayani. Abana bamereza imboga. Watu anawaoteshea lenga. Ngo akabakurira umutsima mu butaka. Anawaondoshea sasa ugali ndani ya udongo Kugira ngo bawurishe za mboga. juu bakulishe ile mboga. Yambwiye ngo nze mabwire ngo Niliambia nikuye bambia. ibamenyesha. Amewaoteshea. Ibibabeshaho Akawafanya muishi. amezi abiri ntabwo ageramo ngo ukwezi kwa gatandatu kugere. Kose hata miezi 2 alifike ndio tufike kwa mwezi wa 6. Abiri ntabwo yuzuye. Miezi 2 alienea. Ariko turagera mu kwezi kwa gatandatu. Atafika mu mwezi ya 6. Hano harimo abantu bafite indirimbo z'amashimwe. Hapo mtakuwa watu wengi na nyimbo ya shangwe. Na nyimbo za shangwe. Kiti ya ushomera bapeleke Hari abantu bagiye kwinjira mu kazi. ingia mkazi. Harimo n'abazava muri iki gihugu bajya gukora hanze y'iki gihugu. Tumika nchi ya nchi. Tuzamura amaboko dushimira Imana, tuzamura Tuinue mikono tushukuru Mungu, tuinue mikono tushukuru Mungu. Deroza afotando sikita la fola.
Numvishijwe rimbwira ngo hano harimo abantu bagejeje igihe cyo kurya. Kuna watu wamefika muda ya kukula. Kandi mubitegereje iminsi ariko harageze. Ngoja muda mrefu imefika. Mbonye ameza maremare ateguye. Naona meza mrefu imeandaliwa. Numvira ngo babwira ngo harimo abantu bagejeje igihe cyo kurya. Kuna watu wamefika muda ya kukula.